Qinuniarta tamatta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli, piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortivut isumakkeerfigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Evangeliu illernartoq evangelisti Lukkarsi aallaappaa. Ulluni taakkunani Kaasari Augustus peqqusivoq silarsuarmi tamarmik inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput, aamma Juuserfi majuarpoq. Illoqarfimmit Nazaretimit Galileamiittumit Judeamut Guutip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Daavip inoqutaa eqqarleriissortaalu nagguigamigit, tassani allatsissallugit nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq. Pernaamminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa, akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savani paarsisut narsamiillutik. Unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliat saqqummerfigai. Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai. Ersingaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi, tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Daavip illoqarfiani. Taanna Kristusiuvoq Naalagaq, mannalu nalunaaqutigissavarsi. Naniumaarparsi, naalungiaq immusimallugit nersutaat nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit, Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Naalannartitaali Guuti, eqqissisitsivoq inuillu nuannarai. Maanissaaq ilagiissitit tussiarput, annaasigavit Guuti tamatta qujaqaagut. Tammaqqunnginnatsigu tamatta tunilluta inuunermik. Aallartippat ernituamaanga pisippat silarsuarmut. Saammaatigarumalluta tamatta tamassami pilluaqaagut. Annaassisussarput ilaassillutit qutsavigeqaatsigit. Eqqissilluta nuannarumasugut. Uummatigut inigilikkit, tipaatsoqqulluta ilinni, aqqit naalannarteqqullutigu ilunngarluta. Ilinnilu kiisa inoqqulluta. Atuagassaq illernartoq profeeti Jesaja allagaa imaappoq: Naalungiarmi uatsinnut erniuvoq. Erneq uatsinnut tunniussaavoq. Naalannassuserlu tuumiugissavaa aterissavaalu. Siunnersuisoq nalissaqanngitsoq. Guutip pissarsuaq. Naassaanngitsumik ataataq. Eqqissinermut naalagaaneq. Naalagaassusia angissaqaaq. Eqqissinerlu atajuassalluni. Daavip issiavissaarsuani naalagaaffianilu. Tunngavilissagamiuk aalajangersarlugulu iluarnikkut naapertuulluarnikkullu maannamiit naassaanngitsumik katersaarsuit naalagaata ilungersornera taamaalisitsiumaarpoq. Amen. episteli Hebræerinut allakkani allassimasoq imaappoq: Itsarsuaq Guutip qasseeriaqaluni assigiinngitsorpassuartigullu siuaasagut oqaluffigisarpai profeetitigut. Maannali ullut makkua naalerneranni oqaluffigaatigut ernermigut. Taannami tamanik kingornussussanngortippaa. Taassumuunalu silarsuaq pinngortippaa. Taanna Guutip naalannassusiata akisunneraa, pissusiatalu asserluinnaraa. Suullu tamaasa atatippai oqaatsimigut, pissaasutigut, ajortivut, minguersarneqartereeramigit, ingippoq qutsinnermi qutsinnerussaartup talerpiata tungaanut. Inngilinillu pingaarnerungaalerpoq. Kingornussaqarami atermik taakkua aqqinit annerungaartumik. Kimummi inngilimut Guuti ima oqarsimanerpa: Illit erneraakkit, ullumi ernertaaraakkit. Amen. Naalakkat najorlisi. Qinuniarta tamatta. Qutsavigaatsigit ataataasasarput qilammiittuutit. Silamiuasangaarakkit ernitut atunniukkakku, kinaluunniit taassumunnga uppertut tammaqqunagu. Naassaanngitsumilli inuussuteqaqqullugu. Qutsavigaatsigit Naalagaq Jiisusi annaassiserput. Ataatatut qilammiittutut pissutsit paggatigisatut isumaqartinnginnakku, iperarakkulu kiffai isikkuaatillugu, inuillu assigilaarlugit. Qutsavigaatsigit anersaaq illernartoq, oqaatsit qaammarsaaneragut takusaqarsinnaanngortikkatsigut, Jiisusi Kristusi Guutip ernerigaa, uatsinnullu annaassisutuaasoq, Guuti-aa Saammaatsigut, nalunaarutit paatsunnartoq uatsinnut erniusoq, annaassisoq, tassa Kristusi Naalagaq. Davidillu oqarfiani uppertumik qujamasutsumillu uummateqarluta tusaqqissinnaaqqullugu, asaqatigiilluta juullisiorsinnaaqqulluta, taama tamatta qinuvugut, Naalakkatta Jiisusip aaqqaani. Naalakkat pilluaqqulisi itsernigalutillu. Naalakkap kiinnaminik qaammarsarlisi saammaallutillu. Naalakkap isigilisi eqqissisillutillu. qinuniarta tamatta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali. Naalagaaffiit tikiulli, piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortivut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen.